Arikuburira omu kushaba kwa Sande y'obusabadiikoni bwa Greater Mbarara aha kanisa ya All Saints omu rurembo rwa Mbarara, Rev. Canon Dokita Jasper Tumuhimbise, omuheereza wa Ruhanga okuruga omu bureeberezi bwa Kigezi, yashaba abaikiriza kumanya amakuru g'okugaba hamwe n'okusiima omu kujunwa hamwe n'omu kwikiriza kwabo. Eky'okubanza, the principles of giving, number one, thanksgiving, the heart of thanksgiving remembers. Eky'okubanza n'okugira ngu omuntu oragaba n'omuntu oriijuka. Omuntu oragaba n'omuntu oriijuka. Ogwo yaagira ngu ab'eishe-emwe boona bashemereire kumanya ngu ebintu by'ensi ebi barikutaho amaisho tibyine makuru, ngu n'ahabw'ekyo babyiheho amaisho. Ebi tutungire byona n'eby'oha? N'ebya Mukama. Daudi yaahandiika mu Ky'obusingye ey'okubanza esuura ya 29 ngu, Mukama, ebi twakuheereza byona n'enki? N'ebyawe. Twakwataho, we have gotten a part and given back. Rev. Canon Tumuhimbise hoona yaayehanangiriza abantu kuguma nibegyendesereza ebigambo ebi barikugamba na munonga abazaire orurimi oru barikukozesa aha baana baabo. Haza nka ndikushoma Baibuli, nashanga ngu n'ekigambo eki oragamba kyona, whatever word you utter, it must be an offertory because you'll account for every word. Eizooba rimwe oryatandika kugira ki? Kubuuzibwa byona ebi waagizire ki? Ebi waagambire. Kandi ndaza kuraara naashaba ahabw'okuba abazaire bumwe oragambira omwana ngu kafe kubi. Now that's a prayer and it is an offertory. Omu kushaba oku haabaho okusiima kwa Ven. Rev. Patrick Atuhaire, ori Saabadiikoni wa Greater Mbarara Archdeaconry, ahabwa Ruhanga kumubaasisa kuheereza ekanisa hamwe n'abantu. Omu bigambo bye Rev. Atuhaire yaasiima abo abamukwasize obuheereza bw'ekanisa n'abantu ba Ruhanga. Okutukwasa okutushabira. Oku akutubaire turi aha, mbere nteekateeka nti twahika omu mwaka gwa kana, tukaija aha ebiro 13 by'okwezi kwa 12, 2022, hati turi omu mwaka gwa kana aha. Mutukwasize emirimo yoona ekozirwe omu Saabadiikoni bwona, okutandikira aha n'okuza okwo omu makanisa agandi. Nituhurira kubasiima munonga tutaine bugarukiro. Mwena, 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 abato na n'abakuru, abashaija, abakazi, ab'eishe-emwe, ebitongore byona ebya Mothers Union, Fathers Union, Christian Women Fellowship, eminyeeto, Youth, Choir, mwena abaahuri n'ababuurizi, mbwenu ngambe ki? Gashakwa Ian Akankwatsa ahabwa Tayari West.